Við ætlum að sýna ykkur hvernig umsóknarformin virka í samstarfsverkefnum. Hérna sjáum við viðmótið og við erum inn í umsóknarformi fyrir fullorðinsfræðslu. Og það sést hérna efst á númeri sem er númer umsóknarinnar. Seinna breytist þetta í verkefnisnúmer sem aðeins öðruvísi. Og í fullorðinsfræðslu þá stendur hér ADU, en ef þið eru til dæmis í Higher Education þá í HE, og í starfsmöndun var ET og svo Youth og auðvitað School SE. Og þetta er fyrsta síðan og þá sjáum við að hérna á vinstra megin er svona eins konar efnisyfirlit og þið vinnið ykkur áfram í gegnum það. Þetta er svona menu og það er merkist við, þannig að ef er búið að fylla út einn hluta, eins og til dæmis hér, kontekst, sem það sem við sjáum hérna, þá kemur grænt merki fyrir framan. En það samt ekki fullvíst að þið væruð algjörlega ána með þetta. Því það að þið eru kannski búin að skrifa einhver texta í hverja línu, en það gæti staðið athuga síðar eða eitthvað slíkt. Þið þurfum sjálf að fara mjög vandlega yfir allan texta. Og þá langar mig líka að nefna það að við mælum eindregið með því að þið vinni texta í Word-skjali og setið ekki inn fyrir að hann svona orðið mjög góður. Og þá getið þið deilt umsókninni með öðrum. Ég sýni það þarna rétt á eftir. En eða reyndar ég get bara sýnt ykkur það núna, það er hérna neðst, er sem sagt takki til að deila umsókninni með öðrum samstarfsaðilum ykkar til dæmis, sem að eiga auðvitað að leggja hönd og pló og vinna þetta með ykkur. Aðeins varðandi viðmóti, þá sjáum við hér að hérna er ykkur sagt hvað er langur tími eftir. Umsóknarfrestur í samstarfsverkefnum er 22. mars næstkomandi og það, hann er klukkan 11 að íslenskum tíma. Og það þýðir að 25 dagar eftir en við hvetjum ykkur mjög eindregið til að skila umsóknin daginn áður. Vegna þess að það alltaf dálítið mikið álag á kerfið þegar allir að skila á slæginu, svo má segja. Og hér ætlum við þá að bara vinda okkur í þetta efnisyfirlit og fara yfir það og þannig að þið sjáið hvað á að gera. Og við tökum það skilt fram að við höfum sett íslenskar skýringar. Og það fyrst og fremst hugsað svona til að þið átti ykkur á efnisinnihaldi en þið ekki að treysta á þýðingar okkar, þið að lesa sjálf vandlega allar spurningar og vinna úr þeim og hérna eftir bestu vitundu þetta. Nú hér bara skráð heiti verkefnisins og síðan undir akrónim, það sem sagt að skrá styttra heiti ef við á og það mjög algengt að sé ykkur löng heiti á sjálfu verkefninu sem að hentar vel að stytta. Hér er hægt að velja hvenar verkefni byrja og þessi verkefni geta hafist 1. september 2023 í fyrsta lagi. Og svo getið þið valið lengd verkefnis og það er hægt að velja alveg frá 12 mánuðum og upp í 30 og 6, þess að 3 ár. Við veljum hérna í þessu sýnishóni og veljum við 24 mánuði og þá byrtist sjálfkrafa loka dagsetning verkefnisins hvenær í líkur. Síðan er hér landskristofa, íslenska landskristofan og það er sem sagt hægt að velja landskristofur hér, það kemur fellilisti. Ekki að skrolla alveg hjá mér núna. Ég kann ekki alveg skýringu á þessu. Ég held að ég hef verið að gera eitthvað ólægt núna. Ég býst að það hef verið búið að skrifa inn. Formið frú uppið við. Að það var error, critical error. Þið minn örugglega lendi í þessu líka. Þannig að hérna. Þetta er eitthvað sem maður mátti alls ekki gera, að það er búið að setja inn landskristofu Erasmus Plus á Íslandi og það skal standa. Þannig að ég var bara aðtuga hvort að fellilisti væri þarna. Og við
Þið fylliði út umsókn á ensku vegna þess að þið eru með samstarfslönd og í einhverju tilvikum kann að vera með önnur tungumál að ræða og ég voga mér ekki að opna fellilistan en þið getið allavega ekki skilað inn umsókn á íslensku. Hér er hægt að velja upphæðir og það þetta eru stærri samstarfsverkefni og 120.000 evrur, það eru um það bil 18 miljónir íslenska króna, 250.000 evrur, cirka 37,5 og 400.000 eru 62 miljónir. Og það mjög mikilvægt þegar að þið ætlið að áætla fjármagnið að þið veljið ekki ykkur að uppa þarna og fara síðan að reikna ykkur upp í hana, heldur þvert á móti, þá áætliði kostnað fyrir hvern vinnupakka og veljið svo upphæð sem lægri en fjárhagsáætlunin ykkar. Vegna þess að styrkurinn á einungis að ná, hann á aldrei að kosta verkefnið að fullu. Þið þurfa að sýna fram á annan kostnað í hérna, vinnuframlagi eða öðru. Þá erum við komið með hérna, svona samhengið, helstu upplýsingar, grundvallar upplýsingar verkefnið. Og þá komið að samstarfsaðilum, það hér næsti líður. Og þar mjög mikilvægt að þið vitið að ykkar stofnanir þurfa að hafa kennitölu sem skammstafað OID, Organizational Identification. Og þetta númer, mörg ykkar sem að þekkið eldri áætlun, vitið kannski að þá voru svo kallið PIC-númer. En núna eru OID-númer í nýri áætlun Erasmus Plus og ef að stofnunin ykkar hefur áður tekið þátt í Erasmus Plus og notaði þá PIC-númer, þá var automatist eða sjálfkrafa búið til nýtt svona OID-númer fyrir stofnanir og hérna, þá eigið ekki að skrá okkur aftur, heldur getið farið hér í þennan hlekk og fundið kennitölu stofnunar ykkar. Og það líta svona út. Eins og þessar, hér hefði fengið kennitölu og ég kallaði það bara prufu í kennsluefni, en þetta jafngildi því að þetta sé umsækjandinn á Íslandi. Bara þetta verkefnisstjórinn, bara svo þið vitið að við höldum áfram í umsókninni. Og hér eru hérna, aðrar samstarfsaðilarnir og þetta eru reyndar raunverulegar kennitölur af því að það verða að vera það. En þessar stofnanir eru ekki að fara að vinna með í prufu kennsluefni. Þær eru bara notaðar sem dæmi. Og þá vil ég benda ykkur á það líka að hver samstarfsaðili, hann þarf að fylla út svokallað mandat eða samning og undirrita staðfesting á því að hann eða þessi aðili ætli að vinna að verkefninu eins og samið í umsókn. Og þá því hlaðið niður hér og undirritað og svo hægt að hlaða því upp aftur ef svo má segja að það kemur síðar. En hér birtist þá svona mandate sem að þessi stofnun nefnd að hún sé að gera samning við verkefnisstjóra. Og svo birtist annað mandate hér þar sem þessi stofnun að fara að gera samning við verkefnisstjóra. Og hér hægt að bæta við fleirum. En sjáuði að þarna eru komnir sko þrír samstarfsaðilar og það lágmark og þá þetta grænt hér. Ef þið hefðu bara verið með tvo, þá væri þetta rautt og vantaði fleiri. Vegna þess að megi ekki vera færri en þrír samstarfsaðilar í stærri samstarfsverkefnum. Og þessi umsókn fyrir stærri samstarfsverkefni sem við gatum áðan, en í smærri samstarfsverkefnum eru reynda líka lægri upphæði sem hægt er að sækjum. 30.000 evrur sem eru 4,6 miljónir og 60.904. Svo að það sé nefnt. Þá fyrir við næsta kafla og þá byrjað á því að huga að forgangsatriðum og efnisvali eða efnisþáttum sem að verkefni að fara að vinna að og öll verkefni í Erasmus Plus áætlunni verða að vera með eitt eða fleiri af forgangsatriðum áætlunarinnar. Og þá kemur hér veljið það forgangsatriði sem að svarar best til verkefnisins ykkar og markmiða verkefnisins. Og hér
höfum við valið, af því að við getum reyndar í umsókn fyrir fullorðsfræðslu, þá getum við bara valið annaðhvort almenn, akkurat í þessum lið, almenn forgangsatriði eða þá innan fullorðsfræðslu, af því að þetta er fullorðsfræðslu umsókn. Annars væri hér almenn, svona horisontal og svo kannski skúl eða hægjur eða júf, svo framvegis. Þannig að, og svo kemur, þegar búið að velja eitt sem er mikilvægast, svo kemur ef við á veljið tvö forgangsatriði til viðbótar sem að eiga við verkefnið ykkar. Og þá er mjög langur listi fyrir hvert skólastig. Sjáið, ég fer kannski svolítið hratt. Hér er starfsmenntunin og hér er æskulýðsmál. Þannig að það er hægt að velja en ég myndi velja í fullorðinsfræðslunni. Þá myndum við vera að velja fullorðinsfræðslu. Fullorðinsfræðslu hérna forgangsatriði og hér er ég valdi ég tvö af handahófi, bara svo það sé sagt og þá eru þau hérna skráð. Þau birtast svona. Og síðan kemur spurningin hvernig stýður verkefni ykkar við þau forgangsatriði sem alin eru og þeir þurfa að skýra það. Og síðan koma líka topics eða efnisatriði og hér ef við valið með sama hætti af fellilista svona af því að ég gerir á fyrir að þetta gæti verið grænt verkefni, segjum það og það er mjög margt hægt að velja ja, þessu fellilista slýraðis þáttaka og stafræn færni frumkvöðlar og vinnumarkaðar og viðnaður og svo framvegis hérna eru umhverfismálin og auðvitað inngilding sem er eitt af mjög mikilvægum forgangsatriðum áætlunarinnar. Þið verðið að kynna ykkur þau mjög vel áður en þið skrifið svo. Þannig að, síðan, já, sjá, svo kemur lýsing á verkefninu ykkar, lýsið tilur ykkar verkefnis eða þörfinni fyrir það og rökstiði hvers vegna það ætti að fá styrk og munið að þið eru að tala við sérfræðinga sem eru matsmenn, kannski tvo matsmenn sem eru að meta verkefni ykkar, og sérfræðingar í menntun og Erasmus Plus líka og það er mjög mikilvægt að það sé að þið komið þessu vel til skila að þetta nái til þeirra sem eru að meta umsóknina og ef þið eru að hugsa þörf þá er líka mikilvægt að þið finni til að mynda skýrslur eða rannsóknir eða eitthvað og ekki of gamlar til að vísa til En hafa vonandi bestu umsóknirnar sína það líka að það er hjarta, eins og maður segir hjarta í umsókninni, það er þörf sem að þið eigið auðvelt með að rökstyðja og mæla fyrir. Og þá gerir þið það í þessum kafla. Og svo hver eru markmið verkefnisins og niðurstöður sem þið væntið þess að ná og hvernig tengjast þessi markmið forgangsatriðinum sem að þið mertu við hér á undan. Og á hvaða hátt verkefnið og það niðurstöð sem stefnt að nýstárlegar, ykkur nýsköpun í verkefninu. Það getur skipti miklu máli að leitast við að gera eitthvað nýtt og þá rétt að nefna það líka að þið eigið ekki að vera að finna upp hjól endilega heldur. Þetta getur verið nýstárlegt fyrir ykkar stofnun og ykkar félagskap og ykkar samtök. Þannig að þetta afstætt líka. Og síðan hverju bæti verkefni við annað sem aðilar verkefni sem hafa gert eða samstarfsaðilar. Það svona hvort þetta framhald af einhverju sem að samtökin sem eru að fara að vinna saman hafa gert. Og svo hverju samlegðar áhrif umsóknarinnar fyrir önnur skólastig og hvernig getur verkefni haft áhrif fyrir önnur skólastig. Það svona, já, það getur auki líkur á líftíma verkefni sem svo að hafi svona betri möguleika á að lifa eftir að verkefnistíma líður til dæmis. Og svo, hver er ábatinn af því að vinna að þessu verkefni með fleiri löndum? Það ætti kannski eiginlega að segja Evrópulöndum, af því það eru þetta, er það akkur fyrir verkefnið að hafa fleiri Evrópulönd, frekar heldur en ef að þetta væri bara verið að gera þetta innanlands. Og þetta ætti að vera auðvelt að svara en þetta mjög mikilvægt að færa rauk fyrir því. Og hér kemur aftur svona þarfagreining, hvaða þörf er verið að bregðast við og enn og aftur minni ég bara á að þið leitist við að hafa einhver
að rökstýða með til að mynda könnunum eða öðru einhverjum tilvitnun í hérna tölur eða staðreyndir sem sanna þörfina og alls ekki bara tölur, heldur allt mögulegt annað. Það getur verið að ykkar stofnun viti betur en aðrar hvaða þörf þið þurfið að ávarpa og hafi alveg gildar ástæði fyrir því. Og síðan hverjir eru markhópar verkefnisins að skilgreina þá, telja upp og lýsa því. Og síðan kemur hér hvernig skilgreiniði þörfina fyrir verkefnið. Laga þetta nú fyrst við sé þetta hana. Og þörf markhópsins. Þetta svolítið endurtekningar þarna en ekki, við mælum ekki með þessi sem sagt bara sjá að framan. Þið reynir bara umorða og bæta við. Og síðan, hvernig ætlar þetta verkefni að ávarpa eða bregðast við þessari þörf? Þá erum við komin með svona hvaða máli verkefni skiptir eða svona, já, hversu mikilvægt er það? Svona, þessar spurningar snúa að því. Og þá förum við í næsta efnislið, hérna á efnisyfirlitinu. Og þá kemur partnership and cooperation arrangements. Þetta er sem sagt samstarfsaðilarnir og þetta er yfirlitið við þá. Og það er íslenski partnerinn sem heitir prufað í kennsluefni. Og þetta er allt sjálfkrafa inn í umsóknina þegar þessi annað kennitalan kemur. Og minna á það líka að svona stjörnumertir með rauðu eru algjöri skildu reytir. Það er ekki hægt að sleppa, það verður ekki hægt að senda umsóknina nema að þetta sé komið og margt að því kemur sjálfkrafa, bara svo það sé sagt. Nú, hér er næsta stofnun og hún er eins komin inn og svo þriðja, Portugal, komin inn. Og það kemur einmitt það er hægt að sjá sko að svolítið mikið lagt upp úr nýliðun og hérna sjáuði að til dæmis Portugal ég tók kennitölu sem að ég vissi að hafi verið í öðru verkefni og þá er það nýliði nei. En hins vegar þá er prufa í kennsluefni íslenski aðilinn er mertur þannig að já af því að hann hefur sannarlega ekki skilað inn umsókn. Bara svo verði læsari á formið. Svo koma spurningar um samstarfið og þá er hvernig var samstarfinu komið á, hvernig bæta samstarfsaðila hver annan upp og hvaða gildi hefur samstarfið fyrir verkefni í heild. Ef við á vinsanlega skráið og lýsið hlutverki, svo kallar associated partners, það eru semst önnur lönd sem hafa rétti þátttöku í Erasmus Plus áætluninni. Og það er hægt að finna inn á heimasíðu Erasmus Plus alveg lista yfir þessi lönd, semst lönd utan sem er ekki hérna member states eða inn í Evrópu sambandi heldur hafa rétti þátttöku á ýmsum öðrum forsendum. Og síðan hvernig er verkaskiptingu hátta og hvernig endurspeglar hún virka þátttöku allra samstarfsaðilana og þar með talið þessi önnur lönd sem við vorum að nefna ef við á. Og lýsi aðferðum ykkar við verkefnastjórn og samskiptum milli samstarfsaðilana og hér er aftur verið að vísa í önnur lönd ef við á Associated Partners. Þannig að minni enn á það, þið lesið spurningarna vel á ensku og þið berið ábyrgð á að svara þeim eftir bestu samvisku. Þá erum við langt komin með að verðum að verða alveg hálunuð en það er svona þingist aðeins, þetta verður spennandi, þið eruð að sérsnýða ykkar verkefni eftir ykkar þörfum og ekkert verkefni er eins. Þannig að hér reynir á bara sköpunar kraft ykkar að mörguleiti. En þið eru auðvitað með forgangsatriði, þið eru með hérna, markmið og þið vinnið ykkur þaðan í að búa til svo kallega vinnupakka. Hér er vinnupakki eitt sem má segja að sé alltaf í öllum verkefnum. Project management sem er stjórn verkefnis. Og hér er við að spyrja það. Hvernig á að meta framvindu, gæð og árangur þess sem framkvæmt er og þá activities er það kalla sem eru ýmsir liðir undir vinnupökkunum, viðburðir og annað sem gert er, fundir og fleira. Og gefið upplýsingar starfsfólk sem sér þetta og lýsi einnig hvenar og hver oft þið hafið eftirlit með þessum þáttum. Það er svona svolítið að monitora eða bara fylgjast með að framvindan sé góð.
Og hvernig ætlið þið að tryggja að góða fjármálastjórn og tímastjórn í verkefni ykkar? Og þarna værið þið hugsanlega að svara, já, þið svariðu auðvitað hvernig þið haldið utan fjármál og að mögulega verðið þið með eins form fyrir alla samstarfsaðila sem að þið safnið eitthvað saman en þetta mjög ólíkt milli verkefna. Þannig að þið eruð að sérsni í eitthvað verkefni og viljist leiða það sem best og á örugan máta og finnið leiðir til þess með samstarfsaðilum. Og síðan, hvaða ráðstafanir gerir þið til að meta áhættu í framkvæmt verkefnisins? Það sem svona risk management getur við slett. Og hvernig ætli þið þá að bregðast við til dæmis töfum, fjárhagslegum breytingum, ágreiningi og fleira? Og það má nefna bara sem dæmi COVID að það setti gríðaleg strik í reikninginu auðvitað hjá verkefnastjórum. Þannig að hérna, það eins gott að vera viðbúin öllu nú til dags kannski eða ýmsum. Og hvernig tryggir það viðbrugður og athafni verkefnisins séu þannig skipulagðir að allir eigi jafnt aðgangi eða hafi jafnt aðgangi og með tilliti til inngildingar. Og þetta eitt af stóru forgangsatriðinu sem ég nefndi áðan og við erum með á heimasíðu Erasmus Plus ljómandi góðar upplýsingar sem að þið geti leitað í hérna jöfn tækifæri eða vilji hugsa inngildingu og jöfn tækifæri og hvernig nýti verkefnið sér stafrænar tækni þetta líka áhersluatriði mjög mikilvægt og stafrænar námsaðferðir til viðbótar líkanlegum athöfnum og til að efla samstarf milli samstarfsaðila þetta nú óvart svolítið hérna þannig að styrir þýðing þarna en við eins og við segjum við erum bara að gefa ykkur svona hint það hvað er verið að spyrja þetta svona þetta on-site og online en það líka mikil áhersla það að reyna að nýta auðvitað í umhverfisskynu og annað að nýta stafræna tækni í vinnslu verkefna og hvernig nýtir verkefnið umhverfisvænar aðferðir á hinum ýmsu stigum verkefnisins og þar vísum við líka á að á heimasíðunni erum við með ágæta ráðleggingar til verkefna sem er á þessum hlekk, grænar áherslur. Þetta auðfundið á heimasíðunni og endilega tileinkuð ykkur eitthvað af þeim góðu ráðleggingu sem þar eru þegar þið eru að lýsa þessu og farið eftir þeim. Og hvernig getur verkefni til virkra lýðræðislegra þáttöku, enn eitt forgangsatriðið, að efla alla til virkra lýðræðislegra þáttöku. Og þar erum við líka með efni á heimasíðinu sem mjög gagnlegt. Nú, hér upphæð sem búið að áætla í project management eða verkefnisstjórn og það ástæða fyrir því, hún 24.000 af því að það 20% af 120.000 evru styrknum sem að við erum að sækjum í þessu dæmi. Bara í þessari tilbúinu umsókn. Og semst verkefnisstjórn, sá þáttur má aldrei vera hærri en 20%. Og þá erum við búin að þessu og þá kemur annar mikilvægur liður sem að áhrif verkefnisins. Og þá hvernig ætlið að meta hvort markmið verkefnisins hafi náðst og síðan hvernig ætlið að tryggja að verkefni hafi viðvarandi áhrif. Hvernig mun þáttaka samstarfsaðilana í verkefninu hafa áhrif á þróun þeirra stofnana eða samtaka sem að því koma þegar til lengri tími litið og stendur til að nýta afrið verkefnisins og framkvæma einhverja þætti verkefnisins jafnvel eftir að verkefna tíma líkur. Það alltaf svolítið verið að horfa til þess að verkefni sé ekki bara eitthvað sem er bara í gangi rétt á meðan að verkefni í framkvæmt heldur að áhrif og afurðir geti lifað áfram. Og síðan hér, lýsi mögulegum breiðari áhrifum verkefnisins ykkar. Mun áhrif að verkefnisins gæta jafnt í stofnunum, samtökum eða skólum allra samstarfsaðilana. Hver eru mögulega áhrif á hverja stofnun fyrir sig og jafnvel allar? Eru aðrir hópar eða samtök í nærum hverfi eða á landsvísu, jafnvel á Evrópuvísu, sem gæti að gagna ykkar verkefni. Lýsi hvernig það gæti gerst. Þetta eru auðvitað mjög mismunandi eftir verkefnum hvort það og eftir stofnunum hvort það telji sig að hafa einhvern möguleika á svona breiðum áhrifum. En það allavega að leitast við að svara þessu og
Það, eins og ég segi, það á ekki alltaf við að þetta fari bara hreinlega alla Evrópu eða erindi þangað að sjálfsögðu. Það getur verið aðeins mismunandi. En þeir eru að vinna með löndum í Evrópu, svo þetta mikilvægt. Síðan lýsi áætlunum ykkar dreifing og kynningu niðurstaðna, semst árangurverkefnisins. Hvernig ætlið þið að kynna árangurinn innan samstarfshópsins, innan nærsamfélaga og fyrir almenningi? Hverjir eru markhópar ykkar? Þið eru búin að nefna það áður. Og til hverra ætlið þið að deila niðurstöðum eða árangri? Og þá erum við þetta, en þessi impactkafli, semst áhrifin, hann vegurþungt og mikilvægur. Þannig að ekki vera orðin þreytt þegar þið frekar farið, þið getur alltaf farið inn í umsóknin aftur og ég vil aðstrendar nefna það að umsóknin vistast á sekundufresti sem er alveg frábært. Það þið þurfa ekki að vera vistana sérstaklega. Hún býður svo eftir ykkur að þið farið frá og komið aftur, bara þá þurfa að fara inn á EU-loginni. Þá erum við komin að samantekt verkefni, lýsingu á verkefninu. Og þarna eigið að gefa styttri lýsingu, þið er náttúrulega búin að vera að skrifa langar rullur. Og þessi hluti af umsókninni verði notuð af framkvæmdastjórn og jafnvel landskrifstofum til að kynna verkefnin. Og þessi lýsing fer líka inn í Evrópska verkefnabankan þegar að verkefninu lýkur. Þannig að þið þurfum við að vera svolítið skýr og tala það helstu svona hana þættina í verkefninu og markmiðin og fjölda þáttakand og annað og lýsa því sem þið voruð að gera. Og spurningarna leiða ykkur að þessu og þið lesið þetta nána sjálf. En það eru þetta hérna, með markmiðin. Hvaða árangri viljið ná með framkvæmd verkefnisins? Og hvaða svona activities við köllum það sem sagt hvað ætlaði að framkvæmi verkefninu, hver eru viðfánsefnin og ef við hugsum þeir að skrá til dæmis activity 1, 2, 3 og svo framvegis að það gæti verið activity 1, greining á stöðu, activity 2, þróunavinna, svo dreifingefnis, fundir, kynningaviðburður og margt fleira bara samkvæmt markmiðum hvers vinnupakka sem þið sérsnýðið að þörfum ykkar verkefnis. Það er alveg dásanlegt í raun og veru við þessa nýju áætlun að ástæðan fyrir því að þessar upphæðir eru fastar að það er einföldun en það býður upp á það að hver og ein stofnun á að sérsnýða sem sagt, og ekki stofnun bara að geta líka verið fyrirtæki smærri fyrirtæki og milli stór að algjörlega sérsnýði hérna verkefni af þörfum sínum nema auðvitað á að horfa til forgangsatriða og þetta snýr alltaf um menntun eins og bara áætlunni gerir í heild. Og hérna árangur eða sem hvaða afurða afrakstur eða árangur sem vænti þið að verkefni skili. Þannig að þetta er samantektin svo að þið eru að nýta þarna líka úr því sem þið hafi svarað framar en þið vísið ekki í það. Og þá erum við búin með umsóknina í bili nema hvað hér eru fylgiskjöl, annexes, fylgiskjöl. Og þá verður að hlaða niður þessu skjali, Declaration on Honor, sem svona heiðusmanna yfirlýsing eða staðfesting og þar er það laga, hérna, löggildur, forsvarsmaður, skóla eða stofnunar sem að verður að undirrita. Það er ekki nóg að sé bara verkefnisstjóri heldur, er það svona svo löggildur forsvarsmaður stofnunar, getum við sagt. Og svo er hérna, hér er henni svo bætt við þegar búið er að undirritana. Þannig að þetta er alveg skýrt hérna. Svo er annað, mandates sem að ég nefndi aðeins áðan að það er mandates fyrir hvern hérna, samstarfsaðila og hér er þeim hlaðið upp eða niður þegar búið er að undirrita þau. Og já, annað er og svo geta verið önnur skjöl og til dæmis við mælum mjög með því eins og kom svona fram í glærunum sem við fórum yfir áðan að það sé gera tímalína með vinnupakkunum að það sé hugsanlega skilað inn tíma áætlun þarna með það er mjög æskilegt. Og síðan getið alltaf haft samband við okkur nánari upplýsingar og aðeins
ef eitthvað vest fyrir ykkur. Hér líka svona minnis, til minnis að áður en þið sendið umsóknina verið þá vissum að hún standist kröfur sem eru í handbókinni hvenær umsóknir eru gildar að hún sé uppfylli þær kröfur og þeir leitið allt, geta alltaf leitað í handbókina eftir ítarlegri upplýsingum og til okkar en þá æskilegt að þið gera það í tölvupósti svo að við sem getum bara svarað í þar og síðan að þið hafið bara lokið við alla að svara umsókninni alveg á fullu leiti og ég minna á það að þó það sé grænmert þá ekki víst að það sé alveg þannig að þið sættu ykkur við að það bara búið að skrifa eitthvað í sumarreiti, nei í flestarreiti og svo að þið hafið örgla valið rétta landskjörstofu í landinu þar sem að hún á að sendast inn og síðan bara þegar að þetta allt komið þá ítt á þennan dýrmæta takka og hún send Það sést hérna neðst að það ekki búið að senda hana þessa. Þannig að ég vona að svona okkur hafi tekist að fara yfir það helsta til þegið að vera, við geta vel, hérna, verið vel færum að vinna fram og tilbaka í umsókninni. Ég líka bent ykkur á það, hér líka hægt að fara fram og tilbaka í umsókninni á þessum pílum og hoppa maður í næsta hluta á undan. En þetta bara mismunandi hvað fólk vel, það hægt að gera hvoru tveggja eða bara fara í efnisyfirlitið eins og ég gerði. Nú sé ég að hérna það vantar aðeins inn í hérna varðandi vinnupakkana. Ég gleymd að fara aðeins yfir það með ykkur svo við skulum, við mögum ekki missa því, megi ekki missa því. Hér eru svona örvar og það segir að það vinnupakkar sem eru undir og Ég var búin að sýra ykkur hérna verkefnisstjórn, en við ætlum að hér koma fleiri aðeins bara til að sýra ykkur hvernig þeir eru uppbyggðir. Hér settum við bara dæmi vinnupakka númer 2 og köllum það að þetta semja eða hanna námskrá. Það ekkit ósennilegt að einhver geti gert slíkt. Og þá eru spurningar sem eru eins fyrir alla vinnupakkana, til dæmis hver eru sértak markmið þessa vinnupakka og hvernig styðja við heildamarkmið verkefnisins og að spurtum afurðirnar og síðan nánar hérna svona meginleg viðmið og hér settum við aðeins skýringu á ensku fyrir ykkur til að áttu ykkur betur á því og eiginleg viðmið. Það ekki að fara nákvæmlega yfir það og síðan lýsa hlutverk og ábyrgð hvers samstarfsaðila varandi skipulag vinnupakkans. Það deilist, svo ábyrgð deilist, það ekki alltaf sami samstarfsaðili sem að leiða hvern vinnupakka. Og síðan skýri hvernig þið skilgreinið, og auðvitað þetta mjög mikilvægt, skýri hvernig þið skilgreinið þá upphæð sem þið áætli fyrir hvern vinnupakka og færi rök fyrir því að vinnupakkin sé fjárhagslega hagkvæmur. Þetta bara mjög mikilvægt, enda þetta rauðmert. Og því að hver vinnupakki, Það ekki hægt að skila bara einhverju hrúa tímum og það ekki hægt að sjá út úr umsókninni að það þurfi alla þessa tíma í vinnuna, bara sem dæmi. Og svo farið í activities, sem alltaf svolítið erfitt að þýða, það getur verið svo margt, við köllum það viðburði, en ég nefndi aðeins áðan, það geta verið fundir, það getur verið þróun á efni, bara allt sem þið takið eitthvað fyrir hendur í verkefninum og segja, Og hérna var búið að setja þróun námskrár og að það verði á Íslandi og aðeins búið að setja inn sem sagt, undir hvert activity. Bara að opna þetta. Þarna hefum við sett þróun námsefnis og þetta verði á Íslandi og cirka hvenar. Þetta allt bara valið og að hver að fara að leiða þetta. Í þessu tilviki það umsækjandi sem sagt Ísland. Og þá kemur það. Og svo hægt að velja hverjir aðrir ætla að taka þátt. Og þá veljum við kannski hérna og þá byrtist það alveg svo allt sem við veljum byrtist svona fyrir neðan. Og svo byrtum við ætlum ekki að hafa bara einn, það nú þrjúlandi í, svo ja, kannski væri bara einn, en við ætlum líka að hafa Portugal með. Og þá sjáum við það byrtist hérna líka. Og áallu upphæð í þetta, áttu nú ekki að vera já, jú, þetta eru fleiri ég setti að við settum háa upphæð bara aðeins til að sjá budgeti væri nærri lagi
Og síðan hægt að bæta við fleiri viðburðum. Þetta og alltaf hérna add activity, þið farið þar og bara bæti við í það óendalega þess vegna. Og svo skulum við aðeins, já og síðan lýsiði viðburðum, hverjum viðburðum fyrir sig og mjög í þeim anda sem að ég búin að sýna ykkur áður. Þeir svolítið auðvitað endurtekning fyrir og svo fyrir hvernig vinnupakka. Og vinnupakki þrjú og þá bara aðtöð það sömu spurningar fyrir hvernig vinnupakka, þannig við þýðum það ekki hér. Og svo hægt að velja staðinn og hérna hver leiðir og hvaða samstarfsaðila taka þátt og þá hér mjög mikilvægt að það sem gerist eða að vinna að búa að skjóta aðeins á upphæðir og það eru mjög, þetta bara algjört random svolítið nema 20% fyrir verkefnisstjórn er fasti að það alltaf bara 20% heildar upphæð. Við vorum með 120.000 og hér ekki búið að búa til alla vinnupakka og þá upphæðin ekki komin upp í 120.000 og þá segir formið okkur að heildar upphæðin megi ekki vera lægri en lömsam sem að þegar búið að velja. Þannig að, og svo kemur hér hvernig á að skipta fjármagninu á milli samstarfsaðilana sem hér eru þrír. Og það, við gefum engin dæmi það því hérna eigið að finna alveg út úr því sjálf hvernig það verður eðlileg skipting auðvitað ferða eftir því hver að leiða og hversu stóran þátt hver samstarfsaðili á í hverjum vinnupakka. Og þá held ég að við séum búin að fara yfir alla þætti umsóknarinnar og ekkert hafi gleymst en þetta er allavega líka til þess að þið lærið að svona, hérna, ferðast umsóknin og átti ykkur alveg á hvernig hún uppbyggð og ég vona bara að þetta hafi verið hjálplegt og gangi ykkur vel.